G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ hteˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shiˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ htaꞈ suh uiˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ lawn lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve chaw htaꞈ hk'aw teh hk'aw na maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, suh ve chaw hui htaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, luˬ k'ai peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ cawˬ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'e, Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na k'o, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ceuˇ caˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve le. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, paw la ve aꞈ k'o hk'e leh Christmas te leh dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ k'o hk'e leh Christmas hk'e le maˇ te mawˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ shiˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ pfuhˇ laˇ hkanˍ suh laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh nyi ma hpaw laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a te taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ to g'a dawꞈ nyi, g'a lehꞈ nyi tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheh yuˬ laˇ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ bon lawˬ leh pawehˇ caˍ caˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve, chi ve htaꞈ g'aw ve teˇ pawˆ le le nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ la chehˇ ve le. I awˬ ve kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ. Teˇ ceuˬ law k'o nawˬ hui a k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui meh G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a ve teˇ tiˉ yoˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cheuˬ leh ca g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve k'o, teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve a. Hpu ceh G'uiˬsha taˇ piˇ k'o, teꞈ chiˉ meh ngaˬ hk'e leh G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve hpu ceh leh hk'e le k'ai maˇ heˆ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, mvuhˇ nyi g'euˆ nawˬ g'a ve, mvuhˇ awˬ shaˉ nawˬ g'a ve, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, nawˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ tiˉ k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, tawˇ hkawˇ chi hk'e tawˆ la cawˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ga laˇ ve kaꞈ cawˬ, maˇ ga laˇ ve kaꞈ cawˬ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cheuˬ leh te g'a ve kaꞈ cawˬ ve chi hk'e le hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ le le Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi a g'aw k'o nyi ma heuˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh ngaˬ hui a teˇ ceuˬ ceuˬ ceh tiˉ ga laˇ ve laˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ceh tiˉ ga laˇ ve laˇ. Maˇ heˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le ga laˇ chehˇ ve, nawˬ jawˬ maˇ jawˬ, nawˬ lawˬ maˇ lawˬ, nawˬ shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh teˇ hpaˍ ceh ca k'oˆ g'a laˇ k'o, nyi ma heuˆ la ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le naˍ, tiˉ dawˇ la ve nyi ma hk'aw le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ peuˬ la hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve, nyi ma nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui meh teˇ ha pa le le Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi htaꞈ g'aw htaˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ g'aw ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ leh, bon yehˬ awˬ k'awꞈ tawˆ e leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ a shu yawˇ ve awˬ ti htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ ca, ngaˬ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le te ve k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ ve le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve maˇ nyi-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ lawn k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'aw baˬ guiˇ ve maˇ heˆ. G'aw guiˇ gaˇ leh g'aw mehˆ Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ leh, maˇ keunˍ ve htaꞈ baˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ k'ai k'oˆ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ e k'o k'oˆ aˉ ve hk'e le maˇ te ve. Hk'e law k'o G'uiˬsha chi leˬ guiˇ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi leˬ guiˇ maˇ g'a mehˍ le. อย่าหลงเลย เราจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ k'oˆ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, taˇ dawˇ yaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha heˍ maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ keunˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ yoˬ k'oˆ leh awˬ baˬ pawˆ tawˆ e maˇ te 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 law k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, teˇ pawˆ htaˇ laˇ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Laˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˆ oˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˆ yehˉ hpehꞈ leh awˬ hk'e leh hteuꞈ lonˉ hk'aw ca chehˇ ve pa taw leh, hteuꞈ oˇ ve awˬ hk'aw laˇ teˇ hkeh chehˇ ve. Laˇ oˇ ve teˇ hkeh chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve k'o, mawˬ a k'o cheꞈ caˇ peuˬ ve k'o yoˬ. Lehˬ chaw htaꞈ cheꞈ caˇ ve, yawˇ jaˇ leh yawˇ law kuiˬ teˇ hk'aˇ laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ yonˍ law k'o yawˇ cheꞈ caˇ peuˬ ve k'o. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh bon kawˇ teˇ g'aˇ, bon kawˇ teˇ g'aˇ laˬ ve k'o le, laˇ caˬ shiˉ ve law a kuiˬ, bon kawˇ teˇ g'aˇ hpanˍ laˬ ve. Bon kawˇ ve hpanˍ laˬ leh laˇ oˇ ve a mawˬ, laˇ oˇ ve chi bon kawˇ ve a mawˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ leh cheꞈ ve ceˇ k'o. Hk'e te leh bon kawˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa, aˬ htoꞈ ma teˇ ngaˬ cheꞈ ve le. Hk'e k'oˆ ve ceˇ ma le, laˇ oˇ ve hk'e k'oˆ ve, po htawˇ laˇ oˇ ve g'awˬ cheꞈ leh, g'awˬ cheꞈ pehˍ leh g'awˬ caˇ g'awˬ caˇ g'awˬ caˇ peuˬ leh, awˬ leh meuˇ mawꞈ k'aw chi teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e te behˇ kaꞈ maˇ tcuhꞈ ceˇ k'o. Hk'e te laˇ oˇ g'a hpeꞈ baˬ ve mawꞈ k'aw ve awˬ lawn k'o, mawꞈ k'aw teˇ maˬ ceh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa k'oˆ ve pa taw, mawꞈ k'aw teˇ maˬ ceh laˇ geuꞈ maˇ tcuhꞈ ve le. Awˬ to hk'a peu-eˬ cheꞈ tcuhꞈ cheꞈ caˇ oˇ ve cheꞈ g'a ve naˉ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh ka tiꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ka tiꞈ te ve, mawꞈ k'aw k'o hk'a dehꞈ k'oˆ ve na sha jaˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'o a shaꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ k'ai laˇ kuiˬ hk'aw k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, a oˇ maˇ caˉ daꞈ-oˬ mehˍ le. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ ceh tehꞈ ve k'oˆ ve laˇ, cheꞈ caˇ ve hk'e le. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ nyi nyiˇ haˉ le, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ nyi aꞈ Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ, ceuˇ caˬ laiˉ maˬ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ, Christmas pawehˇ hk'e le te cawˇ ve le. Te cawˇ kaꞈ maˇ te k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ chaw kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi aꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi aꞈ ngaˬ hui pawehˇ te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma g'a ve le. G'a kuiˬ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ. G'a kuiˬ cawˬ law k'o awˬ bon cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Ngaˬ hui teˇ geh nyi la gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ kaˇ naˉ ehˉ 14 maˬ, awˬ hkuiˉ peuˍ teˇ maˬ kaˇ naˉ ehˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ la ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ la ve k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ law. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ law. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ biˇ la ve awˬ ceuˬ law tehꞈ hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mawˬ la ve k'o, awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a suh ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ g'a hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh laˇ ve law hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ k'oˆ a ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ suh ve leh, yawˇ g'a hkanˍ suh ve pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh shehˆ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, shehˆ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ la, chi hk'e biˇ la ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yonˍ ve ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chi awˬ hk'e leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve k'o, awˬ tcuhˆ cawˬ la ve k'o, k'oˆ baˬ ve maˇ heˆ, laweh laweh ca k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ leh yaꞈ k'aw kaꞈ cawˬ a paˆ le chi hk'e le ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e le dawˇ nyi tuˬ ve ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw haˉ paˍ hpehꞈ leh yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve, guiˇ daꞈ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ heuˆ daꞈ mehˍ k'oˆ leh eˬ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ mehˍ eˬ k'oˆ laˇ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le, hpu ca shi ca leh, vaꞈ g'awˬ dawˆ teh leh, laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve pawehˇ g'awˬ te leh awˬ gu hehˉ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh heuˆ daꞈ mehˍ k'oˆ a ve chi, nawˬ aꞈ eˬ k'oˆ laˇ htaˇ chi yawˇ eˬ guiˇ a ve k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw nawˬ vaꞈ hk'a dehꞈ dawˆ teh leh, shu chi ma ma kuˬ leh, hkehˉ caˇ te chehˇ ve chi, yaˇ miˇ oˇ ve maˇ laˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ guiˇ a ve a. Hawˉ hk'aˆ oˇ ve maˇ laˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ guiˇ a ve a, nawˬ ngaˬ hui tehˬ tehˬ nawˬ ve vaꞈ kaꞈ ca dawˆ teh ve law le. Hk'aˬ awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ le tawˆ la ve. Heuˆ daꞈ k'oˆ leh hk'e leh, hkehˉ kaꞈ g'awˬ caˍ leh, caˍ tuˬ g'awˬ te leh, hpu kaꞈ teˇ nyi shehˉ peuˬ leh, caˇ tuˬ g'awˬ gu teh ve chaw leh mvuhˇ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ laˬ piˇ ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, taˍ nuꞈ geh taiˍ leh, a moˆ te daꞈ ve le. K'oˆ a ve hk'e le maˇ te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ te ve chi yawˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ ve k'o, yawˇ awˬ pon shu k'oˆ guiˇ tuˬ hpehꞈ ve, oˇ nyi shu maˇ heuˆ gaˇ gaˇ kaꞈ hk'e ca te ve mehˆ kaꞈ, nyi shu maˇ heuˆ ve piˇ ve k'oˆ leh, shu k'oˆ guiˇ tuˬ hpehꞈ, g'uiˬ guiˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, ngaˬ hui yonˍ ve chi G'uiˬsha chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ leh suh kuiˬ lo maˇ teꞈ tu la law k'o, chi hk'e le k'ai ve k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ, shu k'oˆ guiˇ tuˬ, shu hpaˍ maˇ guiˇ tuˬ, shu k'oˆ guiˇ tuˬ, shu hpaˍ maˇ guiˇ tuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ heuˆ daꞈ k'oˆ law k'o, laꞈ peˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh, hpu hk'a dehꞈ keu leh, chaw mawˇ chaw kehˉ hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh heuˆ leh laꞈ k'awꞈ toˆ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ awˬ ti hk'a cawˬ cawehˬ te a ve law k'o hk'e leh, mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ mehˍ oˇ ve le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ peuˇ htaˇ po htaˇ paˍ kaꞈ tehˬ taiˉ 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 k'o hkui piˍ kaꞈ juˇ gaˇ a juˇ gaˇ hk'a te leh awˬ laꞈ k'awꞈ hk'a toˆ hpehꞈ ve le. Oˇ ve law k'o peuˇ shu hk'a k'oˆ hpehꞈ ve, oˇ chi ve teˇ ca cawˬ, chi ve teˇ yehˬ chi heuˆ daꞈ ve chi peuˇ hk'a dehꞈ dehꞈ lo mehˍ hk'e la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ, awˬ tcuhˆ hk'a cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve chi suh ve teˇ ceuˬ. Shaˍ leuˉ leh chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mawˬ le. Liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve te chehˇ ve, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, te g'a ve law k'o, yawˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ chiˆ leh k'awˇ k'oˍ hk'a dehꞈ te leh, oˇ ve piˍlaˍmiˆ lonˉ hk'a dehꞈ g'awˇ kawꞈ leh hk'a dehꞈ keu a ve, yawˇ hui yonˍ leh yawˇ hui dawˇ a ve chi awˬ peuˇ awˬ hk'oˆ hpeꞈ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw a leh, teˇ nyi k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ le, chaw chi suh a ve chi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, k'awꞈ teꞈ tu la k'o hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ hk'e tawˆ la tuˬ ve awˬ pon te leh, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ miˇ te leh te teh ve k'o dawˇ law jaˇ ve. Chaw suh a ve oˇ ve htaꞈ hk'e te gu teh ve teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Chaw suh a ve oˇ ve geh awˬ peuˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu ve, oˇ gaˇ ve shi hk'e ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu hk'e ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ mawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu a piˇ ve. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ teꞈ tu la. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ ve, chi ve k'o Faˍlawˇ jawˇmawˇ ve maˇ miˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ peuˇ paw k'oˍ lonˉ hk'a leh te teh ve tuˉ nyi le bvuhꞈ tcuh teh ve ngaˬ kaꞈ nyi a ve oˬ. Maˇ tuˉ maˇ ca k'ehˉ nyi a le awˬ hk'aw oˇ ve awˬ suh kuˇ keu a ve maˇ ca k'ehˉ nyi a, awˬ htaꞈ paw nyi awˬ k'awˇ k'oˍ a ceh nyi a ve ngaˬ kaꞈ mawˬ a g'awˬ maˇ teꞈ tu la piˇ mawˬ. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ hpaˍ maˇ guiˇ tuˬ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ jawˇmawˇ suh a ve pa taw jawˇmawˇ chi k'awꞈ teꞈ tu la k'o yehˇ tuˬ k'oˆ leh hpu shi keu a piˇ ve chaw, chaw hk'awˇ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ yehˇ chaw hk'awˇ g'a yehˇ k'ai ve k'o, dawˇ law a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la, dawˇ law a ve hk'e le maˇ teꞈ la piˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e leh yawˇ hui te ve chi a hk'e le hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve law k'o, chi hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu laˇ la ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon hk'e dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Suh ve aꞈ g'aˇ awˬ k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nawˬ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ sheˍ le k'o, miˬguiˬ chi awˬ k'oˆ naˍ laˇ k'o, oˉ k'oˍ naˍ laˇ kaꞈ yaˇ hpa la caˇ, awˬ to chehˇ haˍ laˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai, yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ lawˇ k'oˆ hk'e le, naˍ laˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ niꞈ oˇ ve daꞈ jaˇ leh oˇ Minnesota awˬ laˬ ve k'oˆ hk'e le, awˬ to haꞈ shaˉ g'a ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve heuˆ gaˇ ve, aˬ ma pa taw chi hk'e heuˆ gaˇ le, maˇ suh gaˇ ve aꞈ k'o, suh laˇ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Suh-oˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a ve k'o, hk'aˬ ma maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Awˬ tcuhˆ hk'a cawˬ caweh cawˬ la ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve k'o chi, k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Peuˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ mawˬ a ve, yaꞈ nyi nawˬ g'aˇ ca ga la law k'o, shu shehˆ ha piˇ chehˇ awˇ ha piˇ chehˇ ve aꞈ, teˇ hinˉ peꞈ laˇ mehˍ k'oˆ leh hpu kaꞈ teˇ hinˉ hk'a dehꞈ te leh oˇ shu Htawˇ hpaˇ paˍ te ve hk'e le hk'a dehꞈ vaˇ hkuˆ baˆ hk'a te leh cuˇ nuˆ tehꞈ laˇ ve chaw, a meh teˇ hkui 4 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, nawˬ yaꞈ shawˉ kanˉ te 4 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, chi yuˬ k'oꞈ e lo mehˍ k'oˆ laˇ k'o, a lo nawˬ kanˉ te ve kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ tuˬ ve le. Aˉ htaw chaw keu gaˬ, chaw keu a k'o, chi nyi chi nyi k'o, peu tawˆ baˬ k'ai ve hk'aˬ naˉ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve awˬ lawn k'o, nehˇ naw jaˇ ve nawˬ g'a tuˬ ve co chuˆ tehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve mehˍ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hpu teˇ hinˉ ve chuˆ tehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ leh, shiˍ tcuh laˇ leh k'oˆ laˇ-oˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve pon dawˇ haˍ leh kawˆ tuˬ ca cawˬ sheˍ le k'o, aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ yuˬ-e ca k'awꞈ te toˇ chehˇ sheˍ le k'o, yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh iˉ mawꞈ hk'aˇ k'ai ve, yawˇ huiˉ ma awˬ pon dawˇ haˍ ve, aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ meh suh laˇ ve le. Suh ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve meh. Laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ pehˍ laˇ ve, k'awꞈ htaꞈ pehˍ laˇ leh kaꞈ yaꞈ shawˉ shehˆ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ la leh shiˉ peuˬ teˇ nyi le, Yuˇdaꞈ chaw k'o shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ la leh yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ meh suh ve awˬ to kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ teꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve meh, a lo chaw ca na maˇ g'a hk'aˬ ma te leh k'oˆ leh k'awꞈ yuˬ-e chi hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh k'ai chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ te piˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la g'a ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh chehˇ-a ve, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ dawˇ haˍ ve le k'o, nawˬ hpu awˬ shehˉ awˬ laˬ cawˬ kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ g'a shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh chehˇ ve chi hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve k'o chi, awˬ tcuhˆ hk'a cawˬ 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 ve ngaˬ hui ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi, chi pa taw leh awˬ tcuhˆ hk'a cawˬ cawˬ ve pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a dehꞈ hpehꞈ la g'a ve ngaˬ hui mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ gu teh laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ma yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, dawˇ law hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Yonˍ tehꞈ le naˍ, aˉ heˆ le naˍ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw leh mvuhˇ shawˉ haꞈ maˇ zuhꞈ tuˬ la htaˇ ngaˬ pa k'oˆ ve, Yaˇ paˍ yaˇ paˍ-oˬ, mvuhˇ hk'oˆ hk'aw vaꞈ loꞈ la ve chi htaˇ ca bawˆ-e k'oˆ la ve k'o, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ viˇ vaꞈ awˬ te tu la ve le, aˉ poꞈ gaˇ veuˬ leh, a heˆ a heˆ le naˍ dawˇ ve k'o ngaˬ pa k'oˆ ve chi, Ngaˬ pa, bawˆ-e k'oˆ ve yoˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ na nyi piˇ ve le. Aˉ poꞈ veuˬ chehˇ htaˇ, Yoˬ, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve. Teˇ pawˆ aˉ poꞈ veuꞈ k'a veuꞈ peuˬ-e, naˆ miˇ chaw g'awˆ pfuhˇ leh naˆ kaꞈ g'awˆ veu leh, mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw tawˆ-e te leh, teˇ paˇ ngaˇ k'o-a leh teˇ paˇ maˇ ngaˇ k'o sheˍ htaˇ, ngaˬ pa k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh oˇ hk'aˇ ceh pehˍ meh, Ngaˬ pa-oˬ, bawˆ-e k'oˆ yoˬ laˇ k'oˆ piˇ leh, Yoˬ, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ maˇ sha-oˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ yoˬ mehˍ, yaˇ paˍ bawˆ-e k'oˆ laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ moˍ k'ai leh maˇ ci bvuhˇ chehˇ ve vaꞈ, maꞈ tehˉ naˆ tehˉ hoꞈ kuiˬ peh iˉ zehˬ mvuhˇ bawˆ tehꞈ leh k'awꞈ la ve. Po htoˇ coˇ hk'a laˇ awˬ yaˇ chehˇ ve, hk'a hawˆ laˇ awˬ chehˇ ve kaꞈ zuhˆ k'ai la po htoˇ vaꞈ bawˆ laˇ ve law k'oˆ ve, aˉ hk'aw k'awꞈ la leh ngaˬ pa-oˬ, bawˆ tehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ. Cawˇ a ve yoˬ, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve hpu k'oˆ ha k'a k'awꞈ peuˬ-oˬ ngaˬ. Ngaˬ maˇ yonˍ g'a ve pa taw leh ca bawˆ-e k'oˆ ve chi k'oˆ guiˇ ve leh mehˍ leh, Yoˬ laˇ ngaˬ pa-oˬ, teˇ pawˆ na yoˬ. Nyiˇ pawˆ na yoˬ laˇ ngaˬ pa-oˬ, yoˬ. Nyiˇ pawˆ na kaꞈ yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na kaꞈ yoˬ laˇ ngaˬ pa-oˬ, yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'a leh ngaˬ teˇ pawˆ teˇ co bawˆ kuiˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve chaw, ngaˬ hui ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ sheˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ teꞈ tu la leh, dawˇ nawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve. Nyi ma luˬ kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ to chi suh haˉ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o hk'e leh, hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Nyi ma luˬ leh k'awꞈ yuˬ k'aˉ yuˬ te tuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ chi taˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaꞈ maˇ shuˍ, ngaˬ hui ve hpaˍ shaꞈ chi awˬ hk'e leh suh kaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi ve yonˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ, hpehꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ, te gaˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve chi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Ngaˬ hui awˬ pon yonˍ tcuhˆ hk'a cawˬ cawehˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ tcuhˆ hk'a cawˬ cawehˬ cawˬ ve, เป็นความเชื่อที่มีหลัก le, maˇ ca k'oˆ guiˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peuˬ law k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yonˍ lu diˬ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hpehꞈ k'oˆ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi, yonˍ lu diˬ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yonˍ lu diˬ ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca na g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ lu diˬ jaˇ le. A lo, haꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ law k'o hk'e le, peuˬ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, peuˬ haꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ-e ve, peuˬ haꞈ lu diˬ ve, a lo lo, haꞈ luˇ diˬ jaˇ, haꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, sheˉ lai lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a gaˇ ve, g'a hpehꞈ ve hk'e k'o g'a gaˇ ve, g'a hpehꞈ ve hk'e k'o yuˬ teh a gaˇ ve k'o, haꞈ luˇ diˬ jaˇ, tuˇ haꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la g'a ve, yawˇ k'oˆ ve hk'e le awˬ tehˬ hpehꞈ la g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi awˬ hk'e le yonˍ luˇ diˬ ve k'oˆ ve te guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ g'a maˇ hpehꞈ, chi htaꞈ pa taw leh maˇ g'a maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui cawˇ caˇ cawˇ ve. G'a awˬ lawn k'oˆ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cehˬ ngaˬ hui te cawˇ ve. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o hk'e le, nawˬ ve miˇ ma oˇ ve chi yaˇ miˇ haˉ te chehˇ htaˇ shu aꞈ kehˉ awˬ shehˍ ma daꞈ ve htaꞈ nawˬ leuˆ leh heuˆ a ve k'o, chi htaꞈ pa taw nawˬ heuˆ oˬ pa taw haꞈ luˇ diˬ ve htaꞈ pa taw leh daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ heuˆ oˬ pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hkui hteh mehˆ cuˉ kaꞈ nawˬ sheh g'awˬ tuˬ awˬ cawˇ k'o haꞈ luˇ diˬ ha lehˬ ha k'a, chi ngaˬ miˇ ma yoˬ mehˍ k'oˆ leh hk'a te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ awˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ le. Leuˆ htaˇ k'o shu kehˉ daꞈ ve k'awꞈ leuˆ a ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ shaˍ paˍ k'oˆ hk'e le, nyi nyi k'o shu miˇ ma k'o TV shiˍ, ngaˬ miˇ ma k'o hk'aˬ oˉ daꞈ k'oˆ hk'e le le. Chi hk'e le ve chi awˬ yanˍ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ haꞈ leh leuˆ yuˬ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shuˍ maˇ hpehꞈ la g'a k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a leh, yonˍ luˇ diˬ leh ngaˬ hui yuˬ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ te k'oˆ ve ngaˬ hui yuˬ a ve chi htaꞈ yonˍ leh maˇ te k'o hk'e leh suh a ve tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ oˇ ve hoꞈ lonˉ hk'aˇ a Naˍzaˍrehˆ awˬ moˍ bon pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ tcuhˆ chi hk'e te teh ve le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw ve a yuˬ leh, yonˍ leh kanˉ maˇ te k'o suh a ve hk'e yoˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a, ngaˬ hui Yeˍsuˆ a yuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ hui a yehˇ maˇ k'awꞈ te law k'o nawˬ yonˍ ve k'oˆ ve a htoꞈ ma le k'o, yonˍ luˇ diˬ ve k'oˆ ve a htoꞈ ma le k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ k'oˆ law k'o hk'e leh yonˍ a ve hk'e le hk'a te awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi haꞈ luˇ diˬ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, haꞈ shaˉ keunˍ ve g'a tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ cawˇ ve, g'a awˬ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ haꞈ luˇ diˬ ve ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ vawˆ tiˍ taˍ cawˇ ve yoˬ. Hpeh baˬ tuˬ ve maˇ heˆ, hpeh k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, Kaˇ naˆ ehˉ 17 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ le, uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, iˉ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ heˆ, uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve awˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw ngaˬ huiˉ ma ponˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma ponˬ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ tawˆ la laˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chaw na maˇ g'a, chaw yaˇ chaw na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ la laˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui chaw hkui nuˇ laꞈ nuˇ te leh venˇbaˆ hawˉ luˬ ve sheˆ ve awˬ hawˉ teˇ ca k'awꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ, suh kuiˬ lo teꞈ tu la laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ le. Luˬ ve sheˆ ve hawˉ, suh ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ca k'awꞈ chehˇ chehˇ sheˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon daꞈ ve awˬ bon chi hui hui ve piˇ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi piˇ laˇ-oˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la laˇ-oˬ, neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ-oˬ, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ, luˬ ve sheˆ ve hkui ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaˆ taˍ hpanˍ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˇ paˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ, kanˇ paˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ le. A lo chi teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh hk'e ve ceh g'aꞈ yuˬ toˇ leh bon lawˬ toˇ chehˇ ve cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Nawˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve nawˬ yonˍ g'a leh nawˬ na g'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ ve law k'o, nawˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve. Nawˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a ve le. Uiˍ jaˇ ve awˬ bon, luˬ ve sheˆ ve, naˬ ve gawˬ ve, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve chi yonˍ tcuhˆ cawˬ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ chehˇ ve chi haꞈ luˬ diˬ lawˬ lawˬ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ.